Oh my God, Mickey Mouse. Lo nuevo va a suceder, que se voy a apretar. Así lo hace lo barrio. ¡Ponta los tecladitos! Oye, compadrito. Con babos también. Enamorada, ay, qué lindo. Es que una vez un hermano dijo, Levanta tu casa. Levanta tu le casa sobre la roca, levanta tu una casa. una morenita, una trigueñita. Dice, pero ya me di cuenta que mejor me voy a esperar a la que me tiene el señor allá, una moradita. Una moradita que me tiene el señor allá. No le entendí, pero... Que no sabe que el señor no tiene enamorada allá. ¡Oh! ¿Eh? O sea, una morada. Pero él se... Oh, ya te entendí. Ah, moradito sí. Es que dijo, nada, me voy a esperar a la morada que me tiene el señor allá. Sí, una moradita. Levanta tu Casa sobre la roca, levanta tu casa. No, pero a mí tiene una acá, moderna. La de Teo y Gloria, acá. Así, Todo, eso. El Gloria es todo. Nunca tocó ese usted con nosotros, ¿verdad? La de Teo y Gloria, nunca la cantó. Me acuerdo una vez que cantamos. ¿Cuál es? ¿Cómo va? Algo así. ¡Sol! ¡Sol! Deposito de desodorante. Santo. Le pone el sobaco ahí y va a estar bien calentito. Aquí no la podía sentir mi mano. ¿Estás grabando? Me voy a poner en YouTube. La que me salvó, me rescató. Un momento ahí me dio libertad. Te doy gloria, ¡Perdóname, María! ¡No quiero a Gloria, quiero a María! Como tener un calentón. No sé, pero escucha como la de Mario Bronx. Es pura carrilla, no, la agüita pierna. Eso sí que... Rechiquen.